Halo guys, ini kita sedang berada di rumah kosong ya. Ini terlihat apa? Ada sarang laba-laba ini banyak. Ini ruangan kosong. Oke, Lagi ada nasi. itu mana ya? Bentar. Sik. Krungu suara ra. Oke. Ini krungu suara ra. Di belakang sana, di belakang sana. Mas kabel. Halo. Sik, guys. Krungu ada suara apa? Di belakang sana ya. Jadi. Ini ternyata